Шуны сатып алғандар һәм Анда уже вынужденно донимать итеп бала сыға. Закон айтты, әйткән маға донимать итеп бала сығарып ҡуялар инде бер тоттон. Улар алар. Нимәнән ошо ни теге давно ҡырҡылған порубканың теге ниҙәрен уже апарып күрһәтә башланылар инде. Бына былтыр ҡырҡылған йәнәһе, бына быйыл теге ни ҡыш ҡырҡылғанда яҙ киткән ағас тип апарып күрһәттеләр. Ә ул уже түмәрҙәре сереп мүктәнеп ултыра инде. Ул уже теге сәбәп өҫтөнә сәбәп өйҙөләр өйҙөләр, но мин үҙем дә алҡайым инде уже постоянно ул жалобаға бараң да объяснять итәң, бараң да объяснять итәң. Ер һатҡан кешенең өйө ҡайҙа? Мин тоттом да заявление яҙҙым әйтәм, прошу по собственному заявлению. А Башҡортостанда этот был Усманова яҙған. Әй, Кәрим Усманова. Унда килде ул. Мин я бында әллә белмәйем, районға килмәгәндер. Мин ҡатын бәхеткә күрә ниҙә ине, Зеленоросила санаторийҙа ине, бөгөн генә килде. Миңә звонить иткәндәр инде шул газетҡа статья сыҡҡан тип. Мин ҡатынға сразу звонить иттем. Уфанан что газетта ҡайтып тор. Шул 7 экземпляр алып килгән, хәҙер ауыл халҡына таратам. Специально үҙе ҡуйғандар. Дөрөҫ. Әй, бына әле Похоронда булдыҡ, ауылдан бер оло кеше үлгәйне. Шунда барып егеттәргә һөйләнем. А ҡайҙан алды ул материал? Бында килде. Усманов. Бында килде. Как раз бында килде, беҙ уны алып инек. Мин ишеткән, то, что сайтта беҙҙең уҡыны. Беҙ бит ваше обращение к этому Хамитову послали, мы его поставили на сайте и сразу везде прочитали. Беҙ асыҡ хат яҙҙыҡ та инде ул газетҡа. Шул барған, шул асыҡ хат буйынса килде ул. Асыҡ хат буйынса килде, шунан итеп, алып йөрөп, интервью бирҙек. Бына газет миндә бар, хәҙер йөрөп машинаны сыҡҡан халыҡҡа таратып ҡуйырмын. А асыҡ хат кем сығарҙы? Күмәктәп, күмәктәп яҙҙыҡ. Нет, какой газеты выпустили? Башҡортостан. Ҡасан? Егерме алтыһынан. Беҙ ике ауыл йыйылып совместно президентҡа послание бирҙек. Әйе, президентҡа хат яҙҙыҡ. Нет, кто-нибудь опубликовал вот это открытое? Яҙғандар тиҙе. Бына Башҡортостан газетында. Нет. Последний вот имеешь, позавчера? Да, әйе. А до этого? Нет, до этого. Вот я говорю, то, что мы поставили на сайте, его прочитали в Белом доме, везде, и начали разбираться, и, видать, задание дали. И они после того, как у нас на сайте поставили, взялись за это дело. А беҙҙең бына хаттар яҙҙыҡ, ниттек, А так бесполезно, бесполезно, пока не увидят все. Осветить надо. Да, осветить. Вот у нас сайт, он прогрессивный, мы вперед всегда ставим. Опасно, не опасно, вперед ставим. Сейчас вот мы подняли вопрос еще по вырубке, потому что Сарбаев поддался. Вот эти леса, селение. Есть заселение? Да, да, да. Вот это мы тоже поставили. Сейчас посмотрим, что с нами будет. Ждем как бы. Селена бында беҙҙең нейҙә лә күп ерҙәрҙе алды, самый һәйбәт ҡарағайҙы урмандарҙы алдылар бит. Бына беҙҙең Күсем лесничествоһында 33 квартал. Самый һәйбәт ҡарағайҙы урмандарҙы шул Селена компания. Компания була инде ул, фирма инде ул. Минең территорияға теймәгәндәр инде былай. Минең егерме мең гектар урман инде. Бына ҡайын ҡатыш буласы теймәгән. Һаман да мин үҙемдеке тип һөйләйем инде. Ана миндәк артында ул уны кем алды? Миндәк артында, я, ул беҙҙең территория бына ниҙән, бына ошо ерҙән генә баштала. Ушалы граница бына 4 километр. Бына үрҙән генә инде ушалы граница башлана. Бына күлдең яртыһы, бына әлеге спорный күлдең яртыһы ушалы ере. Яртыһы беҙҙеке. Яртыһы ла түгел, беҙҙең яҡта 16 гектар ғына. Ул нисә, туҡһан нисә гектармы ул? Туҡһан ике гектармы? Эйе, биз, ушалы яғына күберәк нитә. Беҙҙең яҡта 16 гектар ғына ере. Эләгәйне. Беҙҙә нимә һәйбәт, беҙҙе берәү ҙә белмәй ҙә, күрмәй ҙә, Ну вот, килмәй ана ҙә. шунан ҡулланғандар ҙа. Эй, внимание нам обращать итмәйҙәр. Беҙ яҙып та ҡараныҡ, саҡырып та ҡараныҡ районға. Попутно ғына бына бында начальство менән һөйләшеп ҡайтҡанға килеп кенә ҡарап киттеләр ҙә, халыҡ килеп торғанға. Ҡазаны күҙ алдына менән ҡаған беҙҙе килеп белгән кешеләр юҡ. Бар мондай кешеләр юҡмы тигән шикелле. Вообще һәйбәт эшләй. Беҙгә вообще реакция юҡ ошо. Беҙҙә нимәнән килеп сыҡты был сыр-быр? Потому что беҙ күлгә барҙыҡ, индермәйҙәр бит инде күлде, беҙ шул огородили. Кем индермәй? Шул городскойҙа һатып алдылар бит. Анда охрана ҡуйғандармы? Охрана ҡуйғандар инде. Меңдә Прямо күрсен аны. А? Меңдә күрсен. Хәҙер ҡарарға буламы? Ну, хәҙер бара алабыҙ микән инде. Алыҫмы? Бик кабул мәңгеле бармы? Алай белмәйем. Бының менән барым. Уже саҡ-саҡ йөрөй. Күлгә барабыҙ, машина индермәйҙәр бит инде. Балаларҙы балыҡ тоттормайҙар. Минең малай 4-нсе класста уҡый, 2 мәртәбә ялап ҡайтты. Мин уға нимәне бирмәҫ инем, мин уға ҡармаҡ һатып алғайным. Ул йәй буйы илай инде ҡармаҡ һатып әйтте. Ну, һатып бирҙем, барҙы, илап килде, аты индермәйҙәр, балыҡ тоттормайҙар. Вот и все, шунан китте сыр-быр разборка. Бардым, почему так, почему сяк. Не положено, все. Нисек инде беҙҙең еребеҙгә үҙебеҙ хужа түгел. Почему не положено беҙгә? Хуртинға тоже яҙҙыҡ. Яҙҙыҡ. Ул нимә яуап биргән? Ну, теге һеҙҙең эшегеҙ ҡарала, туда-сюда тигән генә ҡағыҙ килде ғой инде беҙгә. Миңә килгән ҡағыҙҙар алып сығайым, инде күмәк ул. Алсын алар. Ҡараштырайыҡ. Килгән инде райондан, теге прокуратуранан килгән, что Гайсинға ни уголовный деласы булмай. Фәлән түгән. Шунан бына ошалынан килгән. Теге, что теге бөтөн нәмәне рөхсәт менән бирелгән тигән. Ай, законно тигән. Законно тигән. Шунан быныһы нимә? Быныһы нидән килгән инде, экологический нидән? Вы же говорили то, что они говорят, опираются на сход, да? То, что решение сходом 7,2 гектара, да? 7,2 гектара. Официальный запрос кемгә? Бына Хуртинға яҙған хаттың ниһе? Кому нужно спрашивать это официальный запрос? Насчет схода. Насчет решения схода. Вот. Официальный запрос булырға тейеш беҙҙең районға ла, районда булма, беҙҙең глава администрация бар ине. Беҙ данный момент глава администрация әлеге бер күл буйындағы тағын бер Бына президентҡа хаттан яуап килгән булды бер. Берендәй ҙә аҙағынан ни ҡағыҙ тигән бар. Уголовное дело завели. Но ул белмәйем, үҙе эшләп барған микән, ул беҙгә ул документты, что беҙҙең сходтың решение булған тигән документты күрһәткән кеше юҡ. Президентҡа яҙған хаттың да беҙҙең ошолар әҙәмдә вообще ноль реакции, беҙҙең вообще никто не признает. А Белде? Белде бына более-менее хоть отписывает. Беҙҙә вообще ноль внимания. А ушел кем утра? Ушалла беҙҙең хәҙер бывший глава, өсөнсө глава булып китте, теге Салихов ине. Не, можно просто сфотографировать, можно просто сейчас вот в машине просто нормально положить все страницы вытащить. В машине вот на свете надо, на дневном свете, вот здесь, как вот. Зачем он это? Унда не барып ҡалманы ул хәҙер. Алыҫмы ул буран? Нисек ала? Не, мына ғына ала. Не, я его хотя бы барып сфотографировать. Кто-нибудь да съездит, сфотографирует, заснимет. Забор. Если можно там такое сделать. Подъехать можно, нет, на этой машине? Я легковой менән барып ҡалмай ул. Унда урын менер кәрәк. Урын барып, йәйәү генә бармағанда, йәйәү күп тә ҡалмай. Йәйәү барайыҡ мында яҡында. Йәйәү ҙә барып киләбеҙ. Километр түгел бер, ну быуын 1 километр. 1 километр инде. Әйҙәгеҙ. Я, ҡана тиклем машина менән барып машинаны ҡалдырырға була. Ну әйҙәгеҙ, давай бер машина китәбеҙ, ҡалғандары ҡалһын. И может икенсе Сертерға барһын. Ну. Я, барған ул. На обратном пути. Әйҙә, күмәк киләм, я үтеп. Әйҙә, өйҙә барайыҡ, шул инде. Ана мин ҡалдырып китәйем. Беҙгә охрана ҡуйып ҡуйҙылар. 500 метров доедем, а там пешком, әйҙә машина менән. Әйҙә. Тороп нимә? Мына бер тапҡыр алға китте. Тапҡыр ошо урам буйлап китте. Рушандың өйөнә ҡәҙәр барһаң, буға хозяйственные угодья тип. Или төшөнмәйем. Яҡындан ауыл советы депутаты 15 сотый ер һораны. Нигә? Бутта элек колхоздан ҡалған бейәләр бар ни бит. Йылҡы малы инде. Вот шунда мин халыҡҡа ни эшләйем? Ял урыны ойошторам, кафе ҡуям, ҡымыҙ һатам. Анда никакой көтөүлек тә бер нәмә лә разговор булманы. Просто шулай итеп унан әйткәйне. Ауыл халҡы риза булды. Үҙебеҙҙең ауылдың кешеһе, давай алһын. Ни? Беҙ үҙебеҙгә һәйбәт кеше күп килеп ялты бит инде. Исмам ҡымыҙы ла үтер. Шулай булай бирҙек инде. Раз йөрөй торғас был документ оформлять итеп 15 сотый ерен городтан килгән Афонин Владимир тигән урыҫ. Шуға договор уступка эшләй һалып, был ерҙе күсерә. Мин уны содержать итә алмайым был ерҙе тип. Аҡсам юҡ. А почему ул шуны күсерә? Содержать итә алмай икән, отказ итте ул ерҙән. Шулай бит? Ә ул уны эшләмәй. Ул урыҫҡа бирә лә. Урыҫ килеп бында пляж эшләй башланы инде. Не, сторожевой домик ҡуйҙы, сторождар ҡуйҙы ауылдан. Әлеге шул теге егеттең ҡустыларын. Договора такого не было уже. Да. Вот. Договор не прописан, что он имеет право. Да. Переуступки у него было в договоре прописано или не было? Уны беҙ бер нәмә лә белмәйбеҙ. Короче, үҙҙәре шулай итеп эшләгәндәр. Шунан Подождите, вы же как бы отдавали, получается, договор заключали с этим товарищем вашим. Да, 15 сотыға тогда, 15 сотыға. А там что в договоре было прописано? У вас есть договор? Договор... Право переструбки у него было или не было? Улар урыҫ менән рейс. Нет, нет, подождите. Вы, когда вы договор заключали с этим товарищем, вы прописывали, есть у него право Беҙ уның менән договор или нет? төҙмәнек. Просто ул заявлениеһенә теге не риза ғына булды. Ну все тогда, ну это легче, я думаю, тогда. У него тогда, значит, такого права и нету переуступки, надо разбираться. Теге в договоре ничего не прописано. Беҙҙән һораны, ер бирәгеҙме? 15 сотый бирәбеҙ. Үҙе ауыл кеше пусть алһын. Унда йылын да әйтмәнек, просто алдың, йәйге осорҙа, пожалуйста. Ҡарарға кәрәк. Ҡымыҙыңды һат, нимә эшләт тип. И шунан ул ерҙе уступать иткәндә, содержать итмәй, тағы 5 гектар ер алған. Понимаете? Шул уҡ кеше 5 гектар уже как фермерское хозяйство не там, крестьянское фермерское хозяйство не там, бейәләргә пастбище кәрәк. А ул осорҙа ул уже бейәләре юҡ ине, бейәләрен уже алып киттеләр инде. Как такого беҙҙең колхоз бөттө бит инде, расформировать иттеләр колхозны. Вот шунан килеп сыҡҡан ине. Ул күл буйынан кеше пастбище бирә инде. Когда Шаймарат колхозының әллә нисә гектар ерҙәре ята, һөрөнтө ере, баҫыуҙары, пастбищеләр ята, ул ни шунан алмай. И тоже шул ерҙә опять договор уступка эшләп, уртаға уступать. Ерҙә һатып була инде. Нимәне һатып ҡурҡа? Давление? Һине те үлтереп китмә, мин сәбен түгел дә үлтереп китергә. Йо, хәҙер уже из-за того, что наш, ну вот, по словам местных жителей, кто-то, кто-то, понимаешь? Оценку его деятельности мы не можем дать, мы здесь не живем. Мы можем написать проект. Да, не обозначить, а написать, вот так и так. Не, ну попроси, пусть он там напишет просто, тебе потом почту отправят тебе домой. Ты потом уже сам уберешь. Унда мына хәҙер ошо ике күлдән тоташҡан бер йылға бар. Һәм теге өсөнсө күлдән тоташҡан йылға килә. Өсөнсө күлдән основной йылға килә ул. Потому что ул Ушалы районынан Өҙөнгөл йылғаһы менән тоташҡан бит ул вообще. Өҙөнгөл күле менән, әй. Шул ерҙә ике ерҙән уже насыпный юл эшләнеләр. Унда торбаны өҫкә һалғандар, ә. Һыу бит теге нимән генә ағып ята, самотек. Все, хәҙер һыу бында поступать итеү туҡтатты. Күл бәләкәйҙе хәҙер. Ә улға аҡҡан йылға совсем бөттө лә. Ул ошо менән нимә эшләй? Беренсенән Ҡыҙыл йылғаһы һайыҡта хәҙер, Малай Кизил. Был ҙур приток бит Малай Кизилдыр. Мәғәнткә һыу әҙерәк уже әҙ поступать итә башланы. Билгендә йылға инде. Билгендә йылға, әй. Малай Кизилға буяла. А Сыңғыҙҙы кем ултырҙы? Сарбаевмы? Сарбаев ҡуйҙы. Он вообще еще есть что-нибудь такое? Сарбаевтың бер нәмә әйтеүме? Что-то я слышу, что Да. Бажаһы. Родственники вроде. Ну, килеп власҡа тора уже, коттедж эшләйҙәр беҙҙә шулай. Әллә бына Сыңғыҙҙа уже коттедж эшләгән дә. Асҡарҙың ни. Анда вообще недовольные бармы Асҡарҙа? О, Сыңғыҙға вроде доволен түгел. Лёхма доволен. О, беҙҙә Кроме его семьи, да? Нет, есть подхолой, который. Подхолой да бар. Нет, ну всегда находит. Мына был әле әбейәләрендә бар ул. Ошо түбәнең башынан теге яғы уже ошалай ине. Мына түбәнең яртыһы шулай. Мына күлдән беҙгә сүп кенә эләгә инде. Беҙ атлай итергә тырышабыҙ, мына ошо тиҙ итә. Мына түбәнең башы менән ошолай, ошолай ошо ерҙән 5 гектар ер инде. Мына ошо ерҙе пастбище итеп алған. Мында пастбище булған. Мына бит биз ҡаҙып әллә нәрсә бөткәндәр белән. Һәп һәйбәт ерҙе. Хәҙер ауылда подпись йөрөйҙәр, теге ауылығыҙға юл түшәйекме тип. Миңә звонить иттеләр. Нигә? Мәктәбегеҙгә помощь. Мин әйтәм, пока сход граждан не будет, не разрешит меня. Я против деревни же не пойду. Конечно. Аларҙан ярҙам һорап. Мин там пускай ничего не будет. Но хаталарға не хочу. Они подкупают, ну подкупать. Ян Токарев нимә ти? Все твои проблемы могу решать. Кем әйтте? Ян Токарев. Мына ошо Снимай, он домашний. Мына ошо Ян Токарев ошо ерҙе биз һатып алған бында ул. Главный байҙар инде. Ҡайҙан? Магнитогорск. Магнитогорскиҙа йәшәгән, хәҙер Мәскәүҙә йәшәй. Бөтөн бизнесын һатып Мәскәүҙә. Лично с вами встречался. Да. Ул миңә әйтә инде, вот газ үткәреп, пожалуйста, мин инде ни бирәм, таш бирәм, юлығыҙҙы засыпать итегеҙ. Мин әйтәм, таш беҙҙең һәр бер поворотта ята, унда без карьерҙар әҙер юлдың. И бесплатно. Шунан газды үткәреп алығыҙ, но Буш ташты һеҙгә бирә. Эйе, үҙебеҙҙең ташты беҙгә буш бирә инде. Шунан газды үткәреп алығыҙ, ти. Ә буш түгел, ти, ерҙе усыпать итегеҙ, ти. Ә халыҡ нимә әйтте? Ул халыҡ менән түгел, минең менән һөйләшә, икебеҙ. Бер глаз на глаз. Ну, вот халыҡ һине уважает, ти, һин халыҡҡа еткер, шуны әйтәм. Халыҡҡа еткерәм, еткермәйем, мин ул 1 сантиметр ҙа ер һеҙгә бирмәйбеҙ. Это не рассчитывайте даже. Она просто опирается, как будто есть договоренность на сходе о том, что они за газ берут землю. Что на булдым? Я. Ул шулай итеп предлагает икән, халыҡ сразу отказ итте. Газығы да кәрәкмәй, юлығы да кәрәкмәй. Точно? Да, точно. Он. А то они же говорят, у них есть решение сходу. Документально. Такое никогда не было. Надо собрать тогда подпись, такого не было. Чтобы потом это в качестве доказательства, что это обман. Она, и вот, с кем подписывался о том, что им отдали за газ? Вот. Поэтому, если есть возможность, прямо алда пройтись. Мына ошо ерҙә бит нелегально эшләнгән. Быны 2007 йылда убирать итергә ҡушҡандар. Ошо ерҙе. Ҡасан? 2007 йылда уҡ ошоно убирать итергә ҡушҡандар. Мына ошо пляж был был өй уже беҙҙең отдел ерендә тора. И незаконно. Пастбище итеп оформлять итергән бит инде уже. Крестьянское фермерское хозяйство ер алынған бит инде. Ә шунда ул закон буйынса инде даже бағана столбты һин бетонировать ултыртырға тейеш түгел. Пастбищелар. Ә мына ошо өйҙө уже эшләп ултыртып ҡуйҙылар. Незаконно эшләнгән. Мына был пляжды 2007 йылда убирать итергә ҡушҡандар прокуратура. Ә мында убирать итмәгәндәр. До сих пор тора. Ул теге Ана был нәмә инде? На Учалинской земле. Ул Учалинский ерҙә. Мына ошо ҡайындың аръяғы Учалинский земля. Теге стройка нигә. Но все равно же ярамай монда. Биоцентр тип аталар инде. Биоцентр. Бында документ буйынса рыбное хозяйствоны развивать итергә документ алынған уларҙың. Рыбное хозяйство развивать итер өсөн күлдең ниндәй ҙурлығы кәрәк икәнен беләләрме улар? Әллә, уны ҡарамағандар, короче. Для разведения, для организации крестьянского фермерского хозяйства тәүге документ. Әй, әй. Ул шулайыраҡ алынған ул. Якобы мин белмәйем бында ниндәй крәҫтиәндәр ята икән, нимә үрсетәләрҙер инде ул. Балыҡты шул коттеджда үрсетәләр. Әллә балыҡты коттеджда мал булырға тейеш. Ерҙәр пастбищный бит инде. Бына вообще кошмар. Беспредел полный, да? Ну, ясное дело. Әйе, алар. Ана колышка ултыра, мына тимер колышка, ана өҫтә мына. Вот ул тыяғы уже Учалы ере, быяғы Әбйәлил ере, беҙ әле Әбйәлил ерендә торабыҙ. Мына Учалы ере китә. Мына һәр тегеләрҙең арендованный, ана уже пирс кирә, наверное, Учалыға әйтмен уны менән. Конечно, конечно. Крестьянское фермерское хозяйство эшләй итеп алғандар. Балыҡ үрсетәбеҙ, балыҡ нитәбеҙ тип. Ә улар коттедж төҙөйҙәр. Почему? Новый тип крестьян тип әйтергә була инде. Коттедж был? Был ана шул экобиоцентр була. Шунан какой-то конференц-зал була тип аңлатып. Шунан клуб. Вам плохо, что ли, когда мои работники будут здесь отдыхать, они вам мешать не будут. Деньги же вам будет кирәк әйтәм. Әйтәм, ул аҡса биргә була микән? Мына граница. Мына мин хәҙер Учалы яғына сығам мына. Ә мин ике ерҙә торам. Мына Әбйәлил. Мына унда тауҙың башына барып сығабыҙ. Әй, мына күлдең Мына просека хәҙер үткән инде. Мына күлдең күпме генә өлөшө Әбйәлилгә керә. Теге яғы бит Учалыға керә. Мына был күлдәрҙең. Был күлдәрҙең обычно бер твердый берег. Там вот отделился. Өс күлдең дә бер әйтеп йөрдө. А ошолар бай яшәй улар ҡарады. Коттедждары бар. А вы с учредителями людьми не разговаривали? Е, берәү ҙә белмәйҙәр. Даже баталдар белмәйҙәр инде уларҙың ерендә коттедж төҙөй башлағандарын. А Учалы районынан берәй яҡын ауыл бармы? Батал ауыл. Батал? 4 километр. Учалинский, да? Да, Учалинский. А, вот как раз он, да? Беҙ уларҙы собранияға саҡырмаһаҡ, беҙ әйтмәк, улар даже белмәйҙәр инде үҙҙәренең ерендә төҙөп ятҡандарын. Беҙ саҡырып алып уларҙы. По факту получается и с Учалинского, и с Зуевского района как бы народ против того, что тут. Конечно, против. 100% против бында, потому что беҙгә уның килгән ни файҙа, зыяндан башҡа. Хәҙер бит уйлап ҡара, киләсәктә ошонда беҙҙең балаларға нимә була? Наркомания, эскелек, фәлән түгел, ана ауҙаҡ менән. Юҡ, наркомания адамдар, мы просто һеҙҙең приоритеты ваших детей изменятся. Если приедут люди отдыхать, ваши дети будут видеть, как они отдыхают, что они богаты, что люди так живут. И у них изменятся приоритеты жизни. Они просто поменяют свой смысл жизни. Они будут думать, что они будут всю жизнь отдыхать, им будет интересно веселье. Здесь никому деревенские не могут сюда прийти, даже рыбу ловить. Да, да, да. Нет, они если будут видеть это. Ну, бөгөн выходной, но бында рабочийҙар юҡ. Бында беҙгә обещать иттеләр инде 60 рабочий урын буласаҡ ауыл халҡына. Рабочийҙар весь моменттан килеп эшләйҙәр инде. Ниндәйҙер компаниянан, фирмаларҙан. Ауыл халҡынан рабочийҙар бар, бер 15 кеше. И улар теге пособниктар гына инде, теге ҡайҙа раствор ташыйҙар, ҡайҙа кирпич подавать итәләр. Ҡайберәүҙәре көндәлек эш хаҡына эшләйҙәр инде. Улар эшләйҙәр, унда 500 тип әйтәләр инде улар. Минең күрше ҡауаны бер 18 мең эшләдем тип. О, ҡалай күп эшләгән. Аҙаҡ эштән тәүҙә 15 меңгә төшөргәндәр тигән аҡсаһын, аҙаҡ йөрөй торғас 6 мең биргәндәр ҙә етте тигән дә бар. Ужас. Мин вот күршем әйтәм 18 мең. Әллә эшләп инде теге көнөнә 500-гә эшләп тип әйтәм. Һин теге юлы 18 мең алам тип 6 мең алғайны. Был юлы 500-гә эшләп ҡалай. Кем хужа унда? Бында главный ниҙәре Ян Токарев, Ян Викторович Токарев. А, ул нимә возглавляет? Ул шул бөтөн нейҙе финансировать итә инде, ул бай инде ҡалай ла. Мәскәүҙә йәшәй ул. Исеме Янмы? Ян Викторович Токарев, Ян исеме Токарев, фамилияһы Викторович. Интересно. Ян Ю. А, русский билет. Аның атаһы, атаһы Магнитогорскийҙа бер налоговыйҙың ниһе тип, ул ҡалай ҙа полковник милиция. Ҙур кеше ти. Ней, короче, ней. Шуның аҡсаһын үҙенә, ну, милициягә үҙенә оформлять итмәй инде. Малайына оформлять иткән шул, малай висит. Ну, һөйләшеүгә бик йомшаҡ ҡуйҙы инде. Тыңлаһаң уны иреп китмәй инде. Бына ауылға предупреждать итмәй, ошонда шартлатыу эштәре алып барҙылар. Ауыл халҡы да белмәй. Тауҙы шартлаттылар. Тауҙы шартлаттылар. Взрывной работу делали. Взрывные работы. Менән килә. Һыу юҡ йылда алар күлдәр. Бына һыу күтәрелһен әле, баларҙың 50 метр булмай ул. Сарылыр, бына әйтәләр. Күл менән генә әйтәм, Әйе, ул уже нарушение. Ана ҡайындың эргәһенән уже күл була. Строить иткән хәлдә лә не ближе 50 метров. Обратно ике ел подряд килде. И земли сельхозназначения была ер аҡтарылырға тейеш. Был бит инде пастбищеның урындары. А, правильно, котельный әҙер бөтә нәмәгә. Анда бер нәмә строить итеп биргәндәр. Бына әйтәм дә, бында мини-городок уже. Бында беҙҙең генә гостам нимә егеттәр һеҙ ярҙам итмәгеҙ. Беҙ тырыштыҡ, талаштыҡ. Беҙҙең ауылдың яртыһын уже һатып алып бөтөп торалар ҡайны. Беҙ нимә эшләйбеҙ? Беҙ только можем был күтәрергә. Әйе. Исман шул күтәреп, берәй реагировать бына беҙҙең халыҡҡа. Беҙ бит вот һеҙҙең обращение сайтҡа бирҙек. Все сразу. Не про, у нас Башҡортостанда не просто никогда не будет, кстати. тебя выходить. Это значит сверху уже сказали. Да, да. Редактор Удыверган. Наверное, да, да, им сказали сверху и пошло. Поэтому вы нам информацию сайтҡа. А беҙҙең сайт Мәскәү уҡый, Аҡйорт уҡый, ФСБ, МВД. Халыҡ только. Как всегда. Мин Башҡортостандан әйтелә, мин интернеттән сразу ҡарап уҡыным. Интернеттә мына икенсе көнө ҡарағайным, ни тора, Әбйәлилский районға Башҡортостан гәзите статья сыҡҡан көндө килде. Бөгөн мына собранияға Осҡондан районының гәзит бар ине, Осҡон гәзите. Шунан корреспондент килде. Всё, яҙырға ҡурҡты. Слушай, этот, номера машин тоже вот так вот запечатлели. Ты тоже сфотографировал номера машин? А где номера-то? Ну вот, вы снимаете, но всю технику, спецтехнику, все снимаете. Слышь, что-то я номер не вижу. А, вот же номер. Непонятный номер. Ты покажи, что там большие трактора с грузом тоже. X224EC. Ой, Х. Типа на. А вот это лучше видно. Да все, это нормально. Это мое будущее, будущая дача. Отжуем, да, все, моя. Так, сейчас темнеть скоро начнет. Надо. Эх, убежала. Мына ушул айттым бит, ошо күлдән һыу төшә, теге күлгә беҙ беренсе булған күлгә барып төшә. Ана алар быуып ҡуйҙылар. Мына мында, Был виками беҙ аны аларһыҙ ҙа эштәренек быуырға кәрәк була. Виками тейелмәгән нәмәне алар алып килә һалып быуып, мына ундай сана ташты аҡтарып, мына ундай торба һалып ҡуйҙылар. А был юл ҡайҙа, нәмәкәгә кәрәк уларға? Был юл. Газ үткәрҙеләр ҙә, под этим предлогом эшләнеләр ҙә, ҡалдырҙылар ҙа ҡуйҙылар. Һәр тегендә өсө бер күл ята ла. Перешейк, перешейк. Шунан өсө бер күл ята. Был перспектива на то озеро эшләнгәндә. Анда вообще красота ул күлдә. Слава, с этого ракурса тоже сними. Это, это, как его? Трек. Мына шунан былар ҡаптанылар ҙа, һәр бөтәк килгән һыу, ошо болотаға йыйыласаҡ та ҡуйырға. Насаған бай. Балыҡтың юлы ла ҡаптала, бесәнлек тә ҡаптала, вообще экологияға ныҡ влиять итергә тейеш. Аны берәүҙе лә интересовать итмәй мына былар. Мына был веками ятҡан перешейк и быуҙылар ҙа ҡуйҙылар. И мына унда диаметром 80 сантиметров труба улар разве пропустит такую воду? Мында ат йөҙөп килеп сыға торғайны. Ана торалар бесәндә. Айда трубу тоже сними. Где труба? Торба күренәме? Яна-яна күренеп ята. Ана ла шул торбанан бөтә мына тауҙан килә. А что там, диаметр какой? Большой, нет? Да? Должны были өҫтө менән дағы былар взяли, еще передавили. Трясина ведь. Трясина вот такой толщины трясина, туда под низом вода идет. Да, мына, интересно, как вот кино показывает, Да? Хәҙер ҡалай, хәҙер ҡалай. Мин тәҙәп килеп күргәнде. Был яҡтан китәйек тора. Мин дә шулай. Арттан тапҡыр китәйек тора. Шунан китәйек тора. Тапҡырыраҡ була түгелме? Әҙер ҡаңғырталар тиҙәр. Гөлдәр менән килеп беҙ снимать итеп киттек быны. Тегендә уже охранник ҡаршы сыҡты. Нимә гөлдәр? Мага тип. Гөлдәрҙе нимә? Гөлдәрҙе ҡаңғырталар икән. Уже магнитогорск. Ул ҡайҙа эшләй унда? Магнитта тегенте юҡ, ни бар тип дача. Шуны ведущий нимә. Үҙе төшөрә, үҙе һөйләй шунда нимә була. Юҡ, миңә Гөлдәр әйтте, егеттәргә кешегә рассказать итмәй тор. Шул кешеләр кем? Кешегә әйтмәй тор, егеттәргә шауламай тор, шымылдап ҡына әле дә нигеҙҙә тине. Егеттәргә лә дорогу могут прикрыть. Миңә лә тине. Насчет вас, что ли? Ну, насчет вас, он говорит, заранее не шуметь. Зачем? Все же? Процесс пошел. Я ул алдан предупреждает. Аңа, значит, давление бар да инде. Естественно, нет, любой журналист он подконтролен, любой СМИ, любой средство массовой информации, это уже ответственность, под контролем. Хәҙер үҙебеҙҙең ерҙә теге партизандар маҡтыр да. Я шулай килеп сыға инде бына. Натуральный партизандар. Хәҙер был, короче, короче, чем она он киткән. Ну здесь сугроб, наверное, да, будет? Там что нету разве? Там сугроб нет. Бля. Вот такие сапоги нужно. Да. Янта күреп мин ашны бирәм ди, буш. Юлыңа төшә ди. Юлга. Эй, Ну, это именно вот не ведь, да, пошел скала под гора. Вот 100 метров оттуда одно озеро. Ай, третье озеро. Третье озеро. Алар уже барып һораған булғандар. Доступ был один, с одного края только. Вот Ушалаға барып һорағандар. Хотят идти то озеро тоже. Ошо Шумихаума, унда ла уже стройка башталған булар. Был беҙҙең ауылдың икенсе исеме Лескүл. Фактически күл ярым беҙҙеке, күл ярым Ушалныҡы. Эй, беҙ бына үҙебеҙҙең арала Өскөл тип һөйләшәбеҙ. Ахалай тиһә беҙҙең ауылдың аръяғында бер ахалай бар. Беҙ шул уйлайбыҙ. Бынан әйтәк, ҡайһы ахалай? Ауылдың теяғындағы ахалаймы, быяғындағымы? Эй, мына. Хәҙер мына унда ике бәләкәй күл ята. Улар да ғорур инде улай бит, былай әйтеп. Мына шул йылға төшкән ерҙә ике Әлеге заманында ошо болота биш күл булған бит. Әле яҙ бына былай ҡарап яҙ киһәң бында вообще биш күл була торған. Блин, бына өрәк. Өрәк, беләм, болото, өрәк. Кәмәмә ырғаттар шунда саға. Нет, мне предлагали, я не особо. Анау Карпис йылғаһының хәҙер теге анау элек баталдар килеп йөрөтә торған Өскөл күленә. Ярын хәҙер инеп булмай анда. Без тау үҫкән. Бына был болотола бер ниндәй ҙә техника юҡ. Мы в гостях были вообще-то. Вообще. Бер ниндәй ҙә. Ат даже бата, мал бата. Ҡороҡ бар инде инде. Йөрөп була. Раньше вот так вот, представляешь? Раньше ходили, были, войны были, туда-сюда, по горам. На лошадях. На лошадях. Снял, да? Так. Нас сняла это? Утрау. Алло. Алло, һаумыһығыҙ. Кем әле ул? А? А, классный камбур. Слышь? Эх, блин, промазал. Болото анда? Батып ҡуйма. Трясина. Что ты опять за дверь-то прячешься, а? Отстали.